besok kami tadi hula-hula lau pasahap ko. Tulungan na mo pasahaptan namin. Ako nga na mga turhon. Jadi anak doho saya guru do saya bohok. Ate. Nang Roma sa kami ang bonan ni wala na sila la pasahaptan ulos. Badamang musika. Jadi melulus solo kata jadi marahnya tadi. Oh, Gabi pulang. Songoni manakkan nih. Ayo. Asal toro cepat dan tepat. Masuk inang. Anang baru dia kapertikian na lawatan ni ata ulos na labas atong namin di hamo. Gabi. Asaro hamo sudulo nami asalaho mga pinulos sami di hamo ata pinokarmuna. Ora tu lang. Atur hukum bahasa itu dulu. Tawat siya kahanan no. Terus kau mak, tok mak. Mengaradi oke. Langsung rohang nih. Betul, sini. Kolega ditukar? Iya lah. Ayo. Silakan. Saya. Satu. Tulungan aku ikan batu pahami Ya itu lang. Iya. mengarari mahamu nalabat jatuh. Alam ko pagtikin na kami pasal ng Diyos. Batu pamuma na sumakas. Kami ulus na mga tohonan. Gabi tulang. Sapiga daw orang nami amang baru. Ima law pasahaton ulus holong. Jala sisa dahata mahami. Jala sisa dapita mahami di musik nami law pasahaton ulus holong. Jadi marudong bahita na patug di. lausa ang ulus solo. Inang inilah satu baru. Ada musik na dan ko na ni tarutungi bueno teh. Oh ya.
hula sa tumayang ng bonatulang sa tumayang. So ni mga tulang naruho namin si Majuta ng tulang mayo siya diyan. Pagkarasa namin, mas saguohan namin, di parsari mo ito, ni natuto namin. Napeso kung ni Horso namin, ala di ako niya urami, marhiti sa loob na pagpamuna ng atan na uli ng kahatapaso, marhiti di boras pir, boras irulo na panasahan mo, so padohon, manay marito. Sa masa kong mapagpagin mo ng partado namin, pili matuto din ikinapari, beri mo naon, kailan mo naon. Di ako sa loob na hula namin. Nang pasahat boras pir, asa doon namin Pirma ko kinuto baru-baru pasalongan. Pirma to din namin sa loob na lusuman ang ihami pangamuan. So nila pwede pasat mo ulos terorako siya tulang hula-hula utabarat ng soni sa bonari. Nang soni hula-hula sa tumayang, nang soni bonatulang sa tumayang, nang tulang rawo si Majutak, nang tulang mayo siya. Akarasin namin ido ulos solong na pinasahat mo na. Basta matuhani marhide dilo sa larulo pasar matuan. Saya mamahol mga magulo si ima daging muna. Maulo to hatta magulo si Torbi. Jem manupat nauli manupat adenggan sa ucap kok kami hata mulai ate bukas hatta itu hamu mulalan pampan nami dan alung dopena dingkat tu hamu alai dono masuk kata situ tua asa bakok mengarang toman ya kata dorobian. Horas mga kabargale muna mazar boros pindo ulus. Mali pagada madia muna hula-hula nga katulang namin, sa loob na tulang namin, na mga leon. Rasa namin, o pagdakaw humuli, yung maro, amu, lahu mamulhami. Romahan masoba, tu rasay, panikar rasay, perjong-jong na, dan na mga gurhami rasay na asaroham masoba. Dihita, kona asuton, nang dihita, akabulu namin, sa mga radiamu, lahu manoba hula-hula ta sa loob na, manoba. Ruhut na bayi di pasat hula-hulay sa luhut na kahatapaso at nauli Roma hamilah bersoba baik damang ima obar tu si soba namin baik damang musik soba Una
Ka pinopor mono, ima pinopor ribere mono. Dohot akka bere mono. Akatulang ide pinatolak. Apos ma sibong mutulang dinasusay dia sa panihum namin do paben namin na modopok kamu. Asahatan ang modopok kami. Asa sisi masigo pa kulang-kulang pangalahok na. O tiso sa dia sa buwan namin tuhamu. Tulang namin hula-hula namin. Bona tulang ko na narin nang tutang lubot nang tutang mayut. Saya mata di batama na pausa ko pasu-pasu na madate ma. Tohodo hamu tutu anak ni raja pahukuni namora masuk paham marhula-hula nunga di dahami pampenamuna semudia di sobamuna tuhami ima marhid ringgit situ suara juhud namar saudara dohot aib sitiu-tiu asal dohodong nami mapasu-pasuan kami yang baru Dari tulang. sa bulung ni pakka main na bulung ni hodang ya tusiha mu mangalakta tusima dapotan pas samotan Mata tu. sa hormon di Banu area main na di Banua di Babara di haut mahamuna so jadi marmara di Jabube na so jadi mahua Mata tu. saha so sahat kebotian ni 300 toho di rodang ni bulan lunga sahat be di Batu Pahamu ada saur matuaun ni sari matuaun ni amang guru namion sahak mahita tupang gabian sahak mahita tupang horasan totong ma diiring-iring Tuhan Mata tu rasa namin. amang parmusik nami alanong sipul ulod nami siya tulang dohot at kahula-hula asa dibaligin na mual tiyo ida na uto ba doang ko panatapan baik damang masih tiyo-tiyo las padaw ma tu kasahatan Raja di pamamar namin Raja Manulu. Dohot dohot namin ima sepetua dohot hula-hula orang di sinaga. Asa utam-utam muhami bedarong madro panamunuhan na musik na yan. Udah pak mahita magpapato ito lang ta. Nami ang manggurugwa hira-hira tong mahami di tempat Allah pasaporos pilih manon Gabi itu lah. Tulang Gabi. kulit julu. Oh, lo itu lah. gabi mak Asyat tu sama itu lah. do surat tadi ta hula-hula sa luhur na so ni ma mauli ate jadi di umbar musim nami ala Roma hamil naman nabot turajan yang mangguru nami di solo bilang pasahatan borospir beda bang jo musim na bertusiba Sama tu lah. jadi dia murajan yang membaru nami Gabi tu lah. Udah sa tikon nok pasatami atani boros spiritu hamuna lobi di hami salu narajani hula ate di tados marwata manang hubet kami diperjula sa langsung olo jadi diamu
Raja ni amang boro nami. Ano to lang? Boros bil pada time tu hamuna. Andia bari bala sa tikuluy ma di Sari Madura kira-kira amang boro. Sari Madura itu Kaya lang. aku sama Madura. Oh, Sari Madura itu lang. Sari Madura, Ano marami. ba pinapromon nila sa marasotan ni? Gabe-gabe. Wala sa poloman. Jadi yang dia matutu tangi mama tadi bata na burji lobi di hamu parni ang morokku. Say gabe ma di baga sa tikyo pasaton nami tu hamu lobi na sorma rasohotan dope. Saya atau mana putar rokka pate. Gasa itu lang. Lasrani na burkon. Lapo di utamu. Lobi di atani borospir na hukai do sa tikyo na mang boru lobi sa duhun na hamuna. Asa dohon masong na batuan na pada joloi. Asa pirma poki bahul-bahul mapasalongan. Pirma to di muna sa luju-luju ma di hamuna nyop pangomoan. Matutunan sa namin. Jadi Wahita lobi takas na tuari memang satu berita itu wala subuh yang satu son ba hatani berita satu hami tulu benala semasa nami son lo serba Gabi itu lang. los pasui idorohan nabi nya namang buru hauma na manutuhon bisa malas pasui sama si pasaton nami Redang. lobi mani piropan niya mang buru kon nasa marasotanon siap kami mengidu kami tu mata debata saya tulus semua pengidu sama kasakap di batam lobi di bagas tikyo di hamuna piropan niya mang buru nami nasa marasotan tapi isi tekuarnya Narudut. si marudut marudut mabanggabi marudut perhorasan Iya, mati saya tulang. serius satu tujuan no kita pede batama di tak pasu-pasu lobi di hamuna saluna piropan niya mang buru nami asa kepasa tayo lo serba ulos pasok di hamuna saya mamasuna ulimon mamasuna dengan dapat masih rokan di top di mati Matutunan lang. Soalnya nami jadi rohan nami janda pada bar musik kami lepas satu rombe mang baru asa tak kasih bagaimana tak kula sepatah rok tiba Gabi itu lang. gabi mak Jena sina. do kutuma sama-sama itu dari kudi Olok pun ni mo. Magudan kadongamu na berjual berjual soho atau mau manggil siap puri tebere Matutunan lang. Ada semua tu pinopar ni. Tuna pinopar mo. Siaka pinopar ni na borong muna. Tugo nga natulang pinopar ni. nih tujuh lo manusia Iya. Oras. Sorma dua, amang bawon, dapat tikyon, sari la dua. Oh, sari batu itu lang. Kalau kami huda-huda menaposo pangaribuan. Iya. Buko kami do pagbubil sikat ni jati menaman ludu. Tuk songon ni bina buko kami ngulas marom na sa luhuna. Lima tujuh tulang. Songon ni do na dua. Pirma poki bahul-bahul pasalongan. Pirma toktor di muna sa luhuna. Luzu-luzu na nga kapangomoan. Matutunan sa namin. Ako ni amang buru. Buko kami do ulas gajang rabo. Bolo petung. Kolab bere nami usulos kami. Nang dapota mahamu amang buru sa luhuna. Ate amang buru. Gabi itu lang, gabi. Jadi dia mabere nami. Tunggu ko di borang. Tunggu mana tu lang, tunggu mana dia pergi. Boras. Boras. Dari imam amang buru na buko. Bola tu para sa namin. Gadi horas. Pasal tamu mamu saya toka urut nak. Mula te mati tuata, mula te menang dita saluna. Ima suanu kami sian hulu-hulu namarangki, marga sinaga. Jadi taringot boras pir, nagunya ni kainata, suanu akan natututo mama dohonon, pin mana poki bahul-bahul man pasalongan. Saya pir mato di muna, saya dulu man ang kapasamotan. Matutu. Sok solineng hami penek, Roma pasaton ulos. Di Barsari Melatuan ini tulangon di masa kami marga sinaga dan hula-hula na maranggi. Jadi yang dia memarhite ulos si Torok Rabon sa Torok ma pinoparni da tulangon tujulan ni aron songon Torok ni Rabon ni uloson. Das songoni manang akka pinoparni damaon manang boro tulangon saya gadang ma kau murni aka pinoparna songon idongnya kana dua-dua tiboy na tiang ni rumah uti buat tiang ni sobo
ngatipo umur ni nyon tulangon bahasa tibo tipo ma musiak ka umur ni aka pinoparna matutu raja namin. soni majo son hasasan dia ulos dari uloson hasatan na alano katakas na kening binigi sian rewai hidup ni tulangon jadi aladong gobe naso marhasotan ima pinopar ni amang boron jadi aladong go tolu ulos di bahasa si ibok kami sada mauloson utusan tu anak mangoli do tu baru muli Anak mangoli repas selama ajalungai dia. Pasadamay Inang. tu anak mangoli do baru muli Di mana sada yang itu? pasadamay tu papu anak do papu boru Gabi raja namin. desa ada maun tu naso marhasohotan lima ang diam masong ni gelari barga sinaga juppa ang diam ma juppa siro kami badan ni nyon ima opungon bamula aja ma song lima so satan ni ulus na tulun Raja namin, raja sinaga. Alahobar asangge mamit tagal meta horas. Asangge makirap dalam medjo. Ijulo mahubay kami na sa Mongolian asangge mangoli bana kumatok. Nama saya mapahok putusan mo set. alani pinangin sing nami kamu ma lima lagu rila hidup ini untuk melayan Tuhan Hidup ini kesempatan untuk kita matung nak atu jamu nang betul sesuatu hal. Adalah kesempatan hidup ini untuk melayani Tuhan. Terus kau macam Yang amang baru nami. So naman abday sa otis siya kami musa ng pasatulos nakiulos serbangi hami. Lui mesaluna pinapar ni amang baru nami on. Amang baru na burju. Ibaga sa tikyo takasubigi hami do sarima dua na amang baru. Ang gira masyano tujulonon payuro hami marhite tangyang nami to mata debata. Sao mapangidwa ta sao mapangidwa mo. Ipatulos tulang masaluhun na pangidwani. Asa sa onyo puta na parajoli sa balagat yang nirmul gamat yang nisopo. Agabi ang buruk tau saur sarima tua. Sa gabi ang poso na so akan poso pinoparna saur matua. So matutulang. pangidon namin dihamu awang boro namin loy may pinopar niya ang borkon. Takasuber na kini at tertorok so biga na sa markasohotan. Sa ipatulos tuhan masalun na roka na. Loy mga nabori somning ang mulai nga matua. Jadi asa tulus si manas ni roha ita sa luhun na nalaw madalani at karyada pinasang ituan dihita. Siyak kami hula-hula muna sa luhun na dison. Adoro sa pasahat kami ulos torobon manal ba dos marhata ita sa hula-hula sa luhun nati. Sadar mo pangilata yedyo jadi dia ang permusin nami. masuk halain na. Isa mahasatan ni ulos Nyopa pasat. parumain namin dawat puro namin ya birak ko. Oh, lo. Ayaw doon na ito. Olo. Ayo. O mana di ito. Oke. Oke, sana dua. Sang Maria, na Jesus te moruan.
subok kamu na itong boras ribu-ribu, boras itu ni topik. So hindi mo na yung matutulang. Ribu mahami ka pinopar mo. Torok mahami. Ulok mahami magjalo dia kahatapaso na sa kamu mula sa najulo sa songari. Diba sa tamudo ulus torok rabu. Araw ko pinopar mo na sa manguli. Ang dia matutuho matok manguli. Jadi dihami dia ututu akalas ni rohito to asa mo tohan makola jehoni izulumu dia depan dewata. Wala te ma pasat tami tu tulang nami ra pamokor kami. Raja nami tu kolak ka bawa ta mulai te be pasat tami kas marwani raja mamerkam. Samsoni ma nang tulola nami. Pangalibuan mga sakito. Raja nami dan para mati-hati hamu dak kasaluhu na korong mai. Ni holonya mo na do pinapar ni guru mo na ima po po na miyo tubuh mo. Sambian ma mo di sekolah mana marbisuk mana jala pistar. Satu di hutan arwah ni bapak na. Ingat ya, itu tulang semua. Tadi kau dinus sendirian. Itu tulangmu dari pangaribuan atau sebaik dua ya. Khusus untuk pahopo. Jadi mulai dengan tulang. Maleleng do tutu hati-hati sa liling naon. Aw nga patik ko sunod di kano pa do sigito. Alay siya ko ni malate marituan. Adong do tadi nga si Deborah. Ay ito kami do dang na dong bimulawak si Deborah. Ay terus walang nagkadabi. Tulang pangaribuan petua. Kung sumatanya kamu asanggit zulan yaran bulu ke bulu si bulang-bulangan. Sama dengan panggilan namin. Ya kaporos pina pa sa mulo kulusi tuata matotok pausap ko ni di pinopar muno nang dihami ima boros pini tuata mananok pagi asa dorong ma boros yang minum munay mula ate ma tulang jadi nang dihamu sinaga makilala to kami nang dihamu hula-hula nami maula-hula ni haha nami ima natotong rohamu dua sa ima to mula ate ma karaja nami yak kasinaga asa dorong ma tuhamu saluhu na nang pinasa mong boros pinido ulis toro rapo asa pokok nomor to man yaga tidoro biet oras mga kapargale muna wazaro di amu sa ru nakahulo namin nakapung namin oras mga di amu na mga reyon kasi namin tamado rohay masopak ay mga di bol kamu kami jadi dengan marazay dan na mga turhami asa rohami akagilang muna laho marsobahamu apara di tikyo namang parmusik namin marali hita laho marsobah kada mang ma nawaparto si disabali duhog ni alat pang natutuaw. Susi
may. Dam nama kulit kami, pagis may. Tumido pa na buita patukuhami lang mga lupok kamu. Dia kasoba nami, lima, zuhuk na marsora. Do dia inatiyo. Tu sohoni pe tulang dan bui bista nga muna. Kubay kami dia ka Siriburoni, do dia ka soba nami. Saya si maruhani Tuhan, Tuhan tama paujak koni. Asa dohonan mahatana sedikit masih bapak kolang-kolang parahukna. Otik susadia ibu asat kami, soba nami Tuhan buat ka pamawar nami, hula-hula nami. Dohot di hula-hula na marangbi. Tuhan tama na paujak kong pasu-pasuna. Hei matutu. Ultima. Jadi kami raja ni hula-hula menurut kami raja pamau perdi hamu raja manurung. Soni menurut hula-hula po sote. Karena ribuan, dohot hula-hula marang raja sini ada tulangi. Kami be amang boru, bukan kami do. Tohori do amang boru nak kirim dan sudah puno ke sakut jadi palia. Dan sudah pasahato sopani untuk raja nak hula-hula. Agak sebenarnya selesai dia. Ada yang gohami raja ni amang boru ngapal takas sebenarnya kain burjuna. Dohot pabena muna. Tu ngapal sosok kahami do solo pabena mu tuhami. Ada yang dia mak mariteon nas tangima mata dewata sandung datang iluata. Lubi ni hamu raja ni amang boru nami dohot pinaperni amang boru nami nanti galon nau. Matututulang. Asa sau to so nakingani. Tunar na manguti. Saya di Batama totong na mandongan na manabay pangabahan. Isunya kami na pernah boro. Amang boro nami o. Asa doon na maso na batuan na parjuli di hamu raja ni amang boro nami. Dulu ni siap talo na para sarana yang leang. Horas mami raja ni ulang-ulang na manjalo. Malibagad na di hamu raja ni amang boro nami na mangalat. So ni ma hatas ya kami hatan hula-hula na. Dos marata si buah. Ulo tutulang mak. Dia kasatan naik. Jadi dia yang bermusim nami. Ada si bulan bulan nami di bagas sarur ratanya amang baru nami di son tinamul tibet tu panuhata bedamas tio-tio ilas baru matu asahatan. Tema di penguana marahuk ni roha di bagas sasadarion tutu di par ujung ulun ni na itu na holong ni hamion ni matar lungo di dogas sahutan hamion alani do di bagas sasadarion di hamu bona syuhud rohami sian atas nama Serikat STM Sungai Dua sekitarnya Rosol turut berduka cita siala permodini netuetuon jala bilala hami moruma bilang-bilangan ni ima ama dihami sakupulan nasa STM C2 alanido talumobi di bona suhud dohot dina tulang niba songon anggar dasar ngatapatupa di STM ta nung atakas taboto sanuk na hita do patupahon jala hita do macalo otik manang godang na pinasahat ni STM puta naldalan namin lamang pagi ima di siala parujung mulun ni natuituon otik manang sa sadiyo na tulang ras marohap macalo jala adong do sidon nami di bagas sadarion alana dan boy kumpul sude hita na modong sahuta adong do na ipardalanion adong mayang na soro alani na tulang bolo tumpe so lunas da besa lug naon si penatulang ma jala dindang tahunan non asa ta di jalan natulang so ini masih kami ima STM buta di pasar matu akan STM serikat jadi na baru pangawak kami jadi roro kami sa STM suwak pusorang narong din taon bolo sa tuter na mamukar kita sedia bena papungulan yon gayas marohang macar kurula Gabi tulang. Masih sabung. Isok mulai ate mado honon kileo kamuro hai ame tikki
Kalau habis yang cerita ni sebab pisau nasa ledong. Ala biasa di ulah kami memang ditiki ulang tahun sudah nak kasih suten ni serikat nasa ledong pasal kami, betul mah. Mau dah itu lah. Berani mah misi bilang tahu kau dah. Orang dekat kestem. Gabi pak terlalu mak dia ke haromona. Arano nga jong kami di sonang sipungan niya custom na sa huta. Sa ipasahata ni balga ni rohan namin na mangrubi bona hasuton. Baglamong man ako patasi. Jadi mula tema dihamuak kadang nami sauda estep parhutao. Song ni manang sa soran na di sumedodo na siyan lerong. Akaraja nami asa hobar pasaha mana hobar toka halahona sa pasaha madakola kata ni dia kodam. Oh lepas atau bat ijo ni si meron namangin namu. Oh Duso kami mga ready, amang baru nami, nenggola lubar raja, Marbun, Guntung, dohok naros sa Jakarta. At kamang baru, asaboy siko ulotong, mga ready mamu, dusipulan non, pahutaw non, manang estemon, sa batu hamu. Nung awas at tawin be, go las tiroha, matiwag dapat doa katusonok pa sino mo. Mulai ada mari doa tak, las maromo ati akar kasautan namin doa katulang namin estem ati estem marga. Oh, jadi baik jam mah hasan segitu nih. Oh, segitu hasata. Iro itu. Lekaw majatik kitu hami raja nami. Saat matang bertikin ang gol. Gabi majalah horas. Diamu pada nami. Di bagasa tikyon. Nang rohami madapoton hula-hula nami. Marite-hite di nasari matua. Si matua nami yon. Asa rohami madapoton hula-hula nami. Bamajo musik. Naubat tu sih. Gabi majalah horas mulate mari tuwata malate manang dihita saluk na dihamu hula nami. Grabe ang moro. Isuk kami jongjong kami namar pariban akaya nak komuna. Grabe. Alane asal kamu tiki kami asal detok kami ditaringot di ulau Sarimatua si matuan namion. Lekau maju kitu kami. Mulate ma amang moro. Alala si Siman no dulu leto monat pas tamu pamer may tadi pertekian. Ditiki na mga liyatima akapariban tapasahat di namang urupi hita di ulau Sarimatua si matuatta di bangsa tikyon ano petado kukata anake boy man no jero tatalo kundang takapariban amang pada nami di sana pasahatok kami marita hite di na Sarimatua si matua namion alani asal lihat gabi lihat horas na yung pasatom namin marihite-hite si sadal rohan namin na berpariban bamajo
kudak sobbay sa sobbahami hula-hula namin. Nabuhay turuk berduka cita kami di parsari maduan di simaduan namin. Gabi mamang baru. Otit sesadia nabuhay terpasahat kami namang rupiah muna raja namin. Dang na songan idot ni nadutu madahonon titik natin apa aik gudang bersapuna. Maulah besok ni nabuhay terbak kami sa simaduan ibu urusan yang gulan lubar raja nadula. Amat tadi batama napasahat pas-pasuna. Matutu Kita sama. Arawan namin, hindi nanalaw na mangurupiha muna. Yung sumalipe terbaik kami raja namin nalaw, boy, terlewon nalaw mangurupiha mo. Siya magtadi batama na mangkuhi pasupasuna. Matutu. Tukata terlumobi nang dita sa lukna do dihamu lulang sa lukna. Ido mang raja nami rohami siyan si matuni buru. Ima burumu ima siyan marga bulto. Gabi emang. Songon rohami pasakaton silo nami dalan mangurubihamu nasasagiyay. Arong doha kami na dito madok bulain na bulong ni Bodik namin na bulong ni Palia. Da kami na makuli ang raja nami si Benon nami doon nasasagiyay. Maula ada matutu emang. Asa para saran ni siya balo may na didulok. Yang horas ma kami na macalo horas ma mo macalo so niya ma amin na mga liyan Matutu emang. so ni masa ni atas ya kami ima si matuni buru malati ma Di marga ng gulan. Dua sihamu amang boru. Gabi matulang. Bulan. Di hela nami. Di buru nami. Gabi mama. Song ima nang di margun. Ima tong hela nami. Direzai setabi di marga gultum manang si Raja Sonang. Nadohot tamu turut berduka cita dohot manupai dulu persari matuaw ini ima natutau Gabi kami mama. sabunasud humalatok kami ma sudi nasa pabana muna dakor di materi do di moral hamu mengurupi kami kata mengbaru Gabi mama. kata mulai mau ko kami tutu hatta sekian Tutu. ma siurna pinan gabinan niuda asa dona mahata ni tua asa pokok nomor tolo negata derubian oros mami nama jalo song ini mah dihamuna mga dayan Matutura na Malate namin. ma jadi tas pasat tahun nama adong tadani naro akamang burut tahun ima juhut nomor saudara alamat jalo duhut niadik duhami ima di persaring adon ni simatu monom Gabi amang gabi. jadi tabado hami to pati desoni ala ro hami mangarap kami ima mabuat ima diaka soba muna mana tupak muna ang guru di bawah Gabi, ini Mama. anak pasatan nami do dilus taro rabu asa tuata mamanupah jadi asa ulbaul pasarokan
Pirma to di muna ka amang boro namin, luzu-luzu manangaka Matuto Raja namin. Jadi, dakola na bermusik sonor natin. O ilo, amang bermusik namin. Asa upasahat kami. Boras pirdo sudoro rapu, doa kami boro namin. Beda mong nahubar ko siguro. Si Madoni Boru dapatan ulima dan surata di masa tamu do dison mul natio do poras si beritotti Kali nang boro. do ulos ang gia mamarite hite di masa tamu mengulos ibadah mon dihami pemuruan muna Ima tutu asama boro. firma to dinami hami pemuruan muna tetong ma di basu-basu tuhatta song-songoni asa tio tutu inuman nami tujulan nerion asa boy tujulan nerion alaho sangat kamu akka hula-hula nami sa luhuk na si matua nami sangat nidok ninadutu madahonon raja nami Kali nang boro. arirang namar halto mga duluk namar robian ora sa mahami raja ni pemurong muna majalong marlipa kadama dihamong hula-hula nami na mga liyan Ima, nakasih kami masayo pada mang boro namin yun. Pada mang mak hasata situ hei. Pada mang mak. Isong may dalaw pa sa aton. Anang baru Ya kago ni rohata manupagi ko na siya muna suton. Inasyak kami doa tunggu muna. Iso dohami hahaduli muna. Doa tunggu muna. Doa tanggi dulu muna. Dihita po parang si Bautu ang boru bere. Dihita. Jadi loko penaninang. Jadi tusorong pegaro namin laho kay cakop ka muna. Ima manupagya muna. Doho dianggaran ni estem si matubang na dong iso natin. Iso nga duo. Kasi sada hata. Jadi tuk susadia penon laho manupagya muna suton. Las marwani daging las marwani toddi. Jadi natok namin upasahat kami. Permisi namin. Lapasahatok kami di tempat namin do anggaran estem. Ima at yung katubo namin di sor. Ba't dalawang ma, ima nahobar to si akas las ni Rohay.
sesadia siap kami dong tubuh muna buru nang beri ni tugas matu bang nadong di tatu sekitar saya tuh hatta ma pauta ko pas pasura malah tema